rekstrarverka er ofbeldlega breytt svið en fjallar aðalega sérst, stjórnun og ákvarðanatöku. Og þannig að við spönnum alveg frá því að vera með sérst, stjórnum fyrirtækja, verkefna og stjórnum og slíkt og upp í, sérst, út í svona starffræðimódel þar sem við erum að nota starffræði líka til að hjálpa okkur að taka ákvarðanir. Aðgerðagreining til dæmis, það er svona að leysa bestun og líkunum svona með starffræðilegum aðferðum. Mér finnst það mjög skemmtilegur áfangi. Mér fannst líka svo framleiðslu og birgðastýring, það kveikti mjög mikinn áhuga hjá mér. Og sjálfbærni líka, mér finnst það er sérstakur áfangi fyrir rekstrarverkfræði. Hann var líka mjög skemmtilegur. Þetta er svona gott mix af raungreinum og svo einhverjum svona spennandi hvernig maður getur nota starffræði í hérna rekstur og svoleiðis. Ég er búin að vera mikið í tölvum og rekstri. Það er sérstaklega gaman að vinna með alvöru fyrirtækjum og fá að fást við alvöru vandamál. Ekki bara svona skólabóka dæmi, heldur vinna einhverju sem að fyrirtæki geti sé að nýtt að þau vilja. Við erum til dæmis núna með meistaraverkefni í gangi þar sem við erum að skoða vopnaleitin í Keflavík, þar sem við erum að reyna að ákveða hversu mörg borðið hefur opin til þess að fólk þurfi ekki að bíða of lengi en á þess að vera sé að vera opna of mikið á borðum þannig að þetta passi við flug áætlanir og slíkt. Eitt skemmtilegt verkefni sem við gerðum fyrir nokkrum árum var í samstarfi við Reykjavíkurborg þar sem við vorum að skoða svona að nota starffræði líka til þess að útdeila plássum fyrir leikskólakrakka. Það sem ég finnst kostur við hennar skóla er að maður nær svona persónulegum tengslum við kennarana. Mér finnst líka gott að sé alltaf sett upp skilaverkefni í hverri viku því þá veist, heldur að mann á tánum er alltaf að veist, sinna áfanganum. Mér finnst líka bara aðstaðan æði, mér finnst gott að vera í einu húsi, rökkur að labba eitthvað á milli bygginga og bara gott félagslíf. Fólk sem hefur þessa þekkingu og þessa hæfileika til þess að leysa svona vandamál, það er alltaf fyrir slíka starfskrafta.